Hi bebsong, bahai tongbai norok? Kha khlai norok jotono kaham tongnai hwnwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bebsong, chini bagwi belai kheno sad news, tamni hinkhe norok mo news no baksa ba nukkhuna eba baksa ba nukya khuna eba baksa ba saimanya khuna. Haikhe bebsong, chini khoroksa Tiprajwk umor soksukya chwrai satjona chwla bai romphrejakha, bini jaitini aro beraina thangtani eba bini gustini aro beraina thangtani o borokni nok ganani lamao borok khoroknwi khe berairai tonglaimani jorao borokno romphre phaikha satjona chwla siniya nukya borok. Haikhe bebsong, tabuk police rokno to hambai ma rwo, soijona tabuk suk jora twi khe borokno romphrenairokno manjakha, haiphano tabuk suk jora twi tei ekjona manjakya kho. Tabuk abono bo police rokno naitugwi karwi thung hinwi bwrwini bupha sawi tongo, tei oborokno borokni ain onusare borokno sasti rijak thung hinwi bwrwini bupha sakha. And je tei kaisa tei khoroksa manjakya tongnai, abo dakti daktino manjak thung wish khaio, daktino manjakna wng thung. O Tiprajwk khoroksani life no belai khe nosto khlaimani bagwi. Haikhe bebsong, tinini video no ang aswk pholoknani bagwi thangliya tei chaitokliya. Video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Hambai jotono no.